Malɛ kɛ run waŋ ɣän Ci Brown Bol kä Naath International Radio America. Ruacɛ kɛ yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn thaak ruɔ̱n waŋ ɛmɛ go̱o̱rɛ ɣöö tëëkɛ ti bä la̱r yɛ ti bia lɔcdun päl piny kɛ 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 ɣöö kɛ ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 22 kä pay rɛwdɛ ruɔ̱n 2018. Min banɛ ruac jɔɔdɛ ɛn walɛ ɛ deportation kä gaat kɔn diaal tëë ca yiɛn kä United States ɛn wanɛmɛ. Yɛn Nuääri diaal ni tekɛ gaat tin ca yiɛn kä United States of America kɛ 5 years, 7 years, 10 years ago. Bia ŋa̱c ɛ ɣöö gat ɛmɔ ba deport kɛ jɛn juɔk ɛmɛmɛ te kɔn thi̱n ɛn walɛ. Gaat diaal ca kä dee dhɔr ala cɔal kɛ Louisiana kä immigration office kä puɔt ɛnanɛ te kä Louisiana. A ɣöö ba kä deport kɛn diaal kɛn gaat ti 227. Bikɛ jiɛɛn kɛ jɛn ŋuan lätni nɛmɛ a wä ni kä cäŋ kä 1 kä pay 3. Tämɛ tëëkɛ gaat ti ci kulɛ jiɛɛn ti dɔ̱ŋ kec kɛ ciɛ mani tämɛ. Tämɛ ca nɛy yɔt kä ɛ dho̱o̱l mi cɔal i̱ Diŋga̱y Nyantɔɔrä Thiäŋga̱ny. Diŋga̱y Nyantɔɔrä Thiäŋga̱ny cɛ yɔt kɛ ɣöö ram kɛl kä nɛy tin ba deport ka kä Louisiana ɛn walɛ. Jɛn mɛ cɛ yɔt thiaŋ ɔ cɛ lar i̱ cɛ wä jiäk kɛ gaat diaal ti ŋuan ti nööŋkɛ kä Minnesota, ti nööŋkɛ kä Des Moines, Iowa, ti nööŋkɛ kä South Dakota, ti nööŋkɛ kä North Dakota, ti nööŋkɛ kä California, kɛnɛ gaat ti nööŋkɛ dhɔr ala cɔal i̱ Portland, Maine. Kɛn mɛ ca kɛ nööŋ ɛ ci kɛn ci ciɛ manikiɛn kɛ ŋäc ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ kɛ tec ri ba deport kɛ jɛn juɔk ɛmɛ. Mi luni ɣöö ci kɛn ɛ kulɛ lar min ci Diŋga̱y kulɛ ruac kɛ man, ci Diŋga̱y man kulɛ jiök i̱ tëë gaat ti ca nööŋ ti ba deport kɛ nɛy kɛɛl kä kɛn kui̱c kɛn ɛ ca kɛ nööŋ kä Louisiana i̱ ɣöö ba kɛ ben deport. Ci kɛn Diŋga̱y kulɛ jiök mɛ ci tekɛ 1 minute ɔ kä ɣöö ci ruac kɛ muɔɔr, jiökni muɔɔr ɣöö ɛ public lar kɛ lär kä dɔ̱ŋ ba ciɛ manikɔ ba kä ŋa̱c. Ma wa thiec kɛ ciöt dholi mɔ ci telephone cɛ cu ŋuɔɔk. Ci nɛy cu thil can mi jiäk nɛy ciöt nath ɔ tɔk kɛ kɛ dee ciɛ manikiɛn kulɛ bä la̱r lär. Ji̱n man gat kä nɔmɔ, ji̱n gua̱n gat kä nɔmɔ mi ŋäci jɛ gatdu tëë kä thiec ji̱n kɛ run 3 kɛ run 4 ruɔ̱n 1. Wät ciɛkɛ kä thiec ji̱n. Wär go̱rɛ ŋɔaa ɣöö ram mi ca deport kiɛ ka̱n a deport. Kɛ ɣöö ɛn immigration a ta̱a̱ pa̱ny cɛ deportation cu la̱t kɛ bɛɛr 1 week. Cäŋ dee rɔ rialikä ɛ bi tekɛ lawyer, thilɛ gua̱a̱th mi dee lɛ hire i̱ lawyer ɛ bi gat ɛmɔ deportation ɛ bi ɛ prevent. Ruac ɛmɔ mëëdan cä kɔn la̱t yɛn ni kɛ kɔr pɛn da̱ŋ diɔ̱k kiɛ ŋuan ɛ ɣöö ciakɛ gaat kä thiec ji̱n. Ciakɛ case nikiɛn yɛn nɛy ti kɔn ɛ te gaat ɛn te kä thiec ji̱n. Ciakɛ case nikiɛn kɛ ɣöö mi ɛ gat mi dee rɔ lot kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee moc kɛ lawyer dee deportation ɛ dee prevent. Kɛ ɣöö kɛn dhɔɔl ɛ tɔ̱ te ba deport ɛ mëëdan mëë bä kɔn ɛ ro̱o̱l ɛmɛ kɛ run 3 kɛ run 2ni kɛ run 4ni. Kui̱c kɛn South Sudan ɛ ɣöö wec mi tëëdi. Ɛ tämɛ bakɛ deport kä dɔ̱ŋ bɛ wä thil nɛy ti gɔw ti bi wä pɛn tetnikiɛn. Bi ci wä pɛn ni kɛn tet kɛ jäŋä kɛn ɛ wut mi cɔal i̱ Taban Dɛŋ Gaa jɛ näk Nuääri. Ba gaat ɛ tɔ̱ wä yuɔr kä camp military, military camp kiɛ thiec ji̱n kiɛ bakɛ wä cieŋ ɛ jiäk ɛ wut jäŋä. Bakɛ wä naŋ ko̱o̱r kɛ ɣöö bikɛ family nikiɛn ti kui̱c kɛn kɛ bi kɛn kɛ wä näk. Kɛ ɣöö ɛ jɛn thar deportation ni mëë tha̱a̱ny Taban Dɛŋ Gaa kɛnɛ Salva Kiir Mayardit ɣöö jiök kɛn US yiɛth i̱ kɛ bi. Ɛ jɛn thar ɛn ɛmɔ kɛ ɣöö ŋäc kɛn kɛ ti gaat ti very important thɔn. Kä gaat kɔn ti gaat kɔn ka rɛc jɔk kä thiec ji̱n ɛm wäkɛ wee yɔ ba tetdi wä moc kɛ mec. Bikɛ wä yiëëth bikɛ na wä näk ɛn jɛɛn ɔ kä kui̱c kɛn mi naan ɛn wä yiëëth kɛ kɛ. Nɔmɔ tämɛ jɛn ɛ ci bi raar gaat kɔn bikɛ wä pɛn tet kɛ nyaaŋ, tet kɛ lɛt, tet kɛ lɛ̈ɛ̈ mi cɔal i̱ Nyɔŋgol. Mi cɔal i̱ Taban Dɛŋ Gaa kɛnɛ Salva Kiir Mayardit bi gaat te wä pɛn tet dee bikɛ wä nyaak. Canɛ ciɛ man kɔn duäc gua̱thnikiɛn diaal ɛ tekɛ thi̱n ɔ kä post. A ɣöö gaat ti ŋuan ni kua ka deport ni ŋäcni jɛ wä gatdu kua deport kä bi family du bi go̱r. Kɛ ɣöö ba wä rescue kä airport. Ba wä naŋ gua̱a̱th ɛnan derɛ wä liɛp thi̱n kä Gambɛlɛ kiɛ kä Khartoum kiɛ kä Uganda kiɛ kä Kenya. Kɛ ɣöö mi wee wä pɛn tet kä ram mɔ thil ram bi jɛ lor bi gat ɛmɔ ba wä moc ni tetdɛ kɛ mac. Ba wä naŋ ko̱o̱r kä Bentiu kä Pangak rɛy lɔɔkä kiɛ kä Ji̱kɛny. Nɔmɔ jɛn ɛ go̱o̱r ɛ wä bia te liɛŋ kɛ kui̱dɛ yɛn nɛy ti naath ɛn ɣöö ca gaat kɔn ti ŋuan bakɛ deport kä United States of America. Kɛ jɛn juɔk ɛmɛ ba gaat ŋuan bakɛ deport dhɔr ala cɔal i̱ Victoria, Australia. Kɛ juɔk ɛmɛ ba gaat ŋuan bakɛ deport dhɔr cɔal i̱ Canada. Kɛ juɔk ɛmɛ kä ba gaat ŋuan bakɛ deport dhɔr ala cɔal i̱ Europe. Kɛ juɔk ɛmɛ. Kɛ ɣöö wa kɔn ni canɛ ben tekɛ tëk mi rɛl rɔɔdɛ mi ci ma tëk nɛɛni ti bëë ala ɣöö kɛ immigrant. According to immigration office. A wa canɛ ben kɛ depression mi ca luäŋ kɛ mi kua cure. Ɛ liŋ ɛ li̱th, yes, kä dee kulɛ cure di. Aŋa mi dee luäŋ ɛ wä dee cure riɛkdan. Kä ca nɛn ɛ nɛy ti kɔn ku la cueer ti la leader-i ci kɛn ɛ nɛn ɛ ɣöö ci kɔn tekɛ riɛk. Ca nɛn ɛ kɛn kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ti̱i̱ kɛ wec la gua̱a̱c ɛlɔ̱ŋ, lakin mi thil i̱ wec ɛ dɔ̱ŋ dɔɔr, pi̱th dɔɔr, deri gɔɔy wec kulɛ ŋa̱c i̱di. Kɛ jɛn wec ɛn ca lac cäth ci Taban Dɛŋ Ga̱a̱c kɛnɛ Salva Kiir cikɛ lac thi̱n. Ku kɔn ɛ lɔ go̱r bikɛ cɛthkiɛn bi kɛn kɛ rɛc. Bi wec kulɛ gɔaa kɛ ɣöö bikɛ rɛc ni kɛn kɛn cɛthkiɛn ni ci kɛn kɛ lacdɛ wec kä South Sudan cikɛ kɔn bikɛ rɛc tɔnɛ. Kɛ ɣöö lac ɛ ci lac kɛ kɛ ci kɔn kɛ bi rɛc, bikɛ rɛc ni kɛn. Banɛ liɛl liɛn jiö bi kɛn kɛ rɛc, bi kɛn kɛ rɛc. Ɛn jɛ ɛnɔ. Depression derɛ kulɛ pakä di jɛ te rɛydan. Raan mi cieŋ dɔɔr kä refugee camp kɛ more than 30 years, 40 years, deri gɔɔr wec ku ŋa̱c di. Gɔɔy wec deri ɛ ŋa̱c di. Cäŋ cikɛ kɔn kä United States mi tekɛ tiɛŋ mi gɔaa mi ce̱tkɛ nɛmɛ kä Europe, kä Canada, kä Australia. Ŋotdɛ cɛ ma̱a̱cdu cɛ dee mi luɔ̱ŋ kɛ cure kɛ ɣöö thilɛ mi ce̱tkɛ wecdun wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Wecdun thilɛ mi ce̱tkɛ jɛ, cäŋ jäli kɛ Lɛwɛ, cäŋ jäli kɛ Curu, cäŋ jäli kɛ Culu, cäŋ jäli kɛ Tharu, ɛ cäŋ jäli kɛ Muru. Cäŋ jäli baaŋ a thil i̱ bi thilɛ mi ci wecdun. Ci mëë lɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn kɛnɛ mandɔɔŋni kɔn ɛ jäl baaŋ kɛ Lɛw, ci kɛn ɛ ŋäc ɛ jäl kɛ kɛ Lɛw kɛ tekɛ wi̱i̱diɛn. Ku kɔn la ben ŋa̱c ɛ gua̱a̱ kɛ 1969 ɣöö ci na jäl kɛ Lɛw. Back then la jäl kɛ Lɛw yɛn ciekdu gɔn yɛn ɛ tetkun. Cieŋ ɛ duŋ yɛ dee mɛ wä tɛl. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ yɔ culture, kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ ciëndan. But kɛ ɣöö mi cieŋ ro̱o̱l mi dɔ̱diɛn cä gɔaa jiäkɛ. Ɛ cäŋ cam, ɛ cäŋ cam ni thar ca̱ŋ la la̱r kɛ wun wärä. Ruac ɛmɔ jɛ ruac naan dee la̱r yɛ thilɛ mi ce̱tkɛ wec wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cäŋ ni mɛ ca wecdan la cäth ɛ Taban Dɛŋ Ga̱a̱c kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Bi liɛliɛn kɛ rɛc bi kɛn kɛ rɛc ɛ banɛ luɔ̱ny dee wecdan. Canɛ na la lär, la̱r nɛ gaat lär ɛn ɣöö yɛn i̱ ca gaat i̱ ca kɛ deport. Ɛ raan lär family dee lär i̱ ca gaat kɔ ca kɛ deport. Ɛn jɛ ɛnɔ. Bia ŋa̱c bä ɣöö gat mi ca ja, gat mi ci rɔɔdɛ naturalize la citizen kua citizenship mi kiɛn kua kɛ suspend ni mi dap jɛn ro̱o̱l ɛmɛ. But gat mi ca dap ro̱o̱l ɛmɛ ɛ kun naturalize ni rɔɔdɛ kiɛ kɔn diaal ku kɔn naturalize ni rɔɔdan kä canɛ tekɛ crime di canɛ la̱t wa citizenship di wa suspend kä sijin kä ba ji̱ deport. Nɔmɔ nɛ jɛn ɛ ci bi raar ɛ jɛn ma thiec in go̱o̱r ɛ wä bia liŋ kɛ thoŋ nɛɛni ti naath. Yɛn mani gan kɔn gua̱ni gan tin kɔn ɛ te gaat ɛ tekɛ sijin. Ɛ ɣöö gaat kɔn diaal cakɛ naŋ dhɔr ala cɔal i̱ Louisiana. Kɛ ɣöö ba deportation diɛn ba tuɔk ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 22 a wä kä cäŋ kä 2 kiɛ cäŋ kä 1 kä pay diɔ̱k. Ɛ ɣän Chief Brown Bul kɛ Naath International Radio of America here in USA.